Hello, sati bhai khan, didi bhuni khan, apni khan sob ke moi laga channel te welcome kuri di ase. Aji moi ekta mobile trick loi kena ahi ase. Kunuba khan ke faida hobo, etu karne moi etu banai di ase. Eta ama khan video ke sai kena jabo. Ama khan sob manu Android phone use kore. Etu Android phone tu after 1-2 years, noile ba bishi moina use kora piche te hang hoi jai. Aru ekdam slow hoi jai. To ama khan phat phat kam kuribole napare. To etu karne ama khan ki kore, aru memory tu full hoi jai na, memory full thake. To etu karne ama khan ki kore koile, ama khan apps khan tu uninstall kuri de, aru videos aru image khan tu delete kuri de. Hoile bi mane hang tu naharai, enekai thake hang tu. Hanging tu enekai thakibo, slow tu hoi thakibo, aru memory bi mane full hi thake, naharai. To etu laga bemar tu ama khan kineka kuribo koile moi etia apni khan ke koi dibo. First te apni khan etu Play Store khulibi. Moi Play Store ke click kuri di ase. Play Store ke click kura piche te etu right side te profile picture ase, tate ekbar click kuri dibi. Etu ulai jabo. Etu piche te first te thaka wala Manage Apps and Device, tate click kuri dibi. Etu piche te etu tu overview ase. To right side te thaka wala Manage ke click kuribi. Eneka ulai jabo. Eneka ulai ja piche te etia bi This device kona ase. Etu tu show kuri ase. Hoile bi tate ekbar aru click kuri dibi. To eneka ulai jabo. Etu ula piche te niche phale jaile Not install na, tate click kuribi de. Alag alag mobile te alag alag thakibo pare. To etu Not install ke dabaise koile etu ulai jai. Etu khan apps tu ki ase koile tu moi already yate install kuri kena moi uninstall kuri dia khan ase etu de. Moi para poila tu moi install kuri kena phone te rakhisilu na. Etu piche te moi aru use nokuribo koina moi para uninstall kuri dia khan. Etu khan ase de. To etu khan tu uninstall tu ama khan kuri de hoile bi, mane etu tu mobile te thaki jai etu. Etu karne etu para mane size tu ama khan laga etu space tu tai para khai de, memory tu tai para khai. Etu para tu etia ama khan etia laga Play Store te jai kena he etu khan tu phelai dibo lage. Etu phelai dia piche te ama khan laga mobile tu speed hoi jabo. Mane hang thaka tu harabo. Etu karne yate kiman ase, bishi ase, moi etu na philai kena rakhisilu na. Etu para hang kuri de na. Etu para problem ulai de. Slow kuri de phone tu. To etu tu hoile tu mobile ke tu ama khan mobile screen te khula time te etu khan tu napabo. Hoile bi bitor te thake takhan na. Takhan laga mangso khan ki khan ene etu khan na thake. To etu khan tu ama khan etia pura olai dibo lage etu Play Store para na. Etu karne moi ki kuribo lage, etu sob tick kuribi. Sob ke tick kuri di kena, eneka sob tick kuri dibi. Etu bishi ase. Moi one by one sob tick kuri dibo na. Eneka tick kurina pura complete tick kura piche te upor te ase, etu dustbin nishina thaka tu tate delete ase, etu delete kurina etu remove kuri dibi. Etu remove kurise koile etu sob jai jabo. Jai ja piche tai phone para bi tai tu jai jabo na. Etu piche te ami khan laga mobile tu mane olop speed hoi jabo. Aru hoi para tak ama khan etu videos khan dangor dangor khan bi narakhibi. Ama khan laga phone laga memory hisab te use kuribi. Ama khan laga phone laga memory tu kota kota ene memory khan tu komti ase. Mane RAM tu 2 GB RAM ase. Hoile bi tate apni khan para video tu thum tham thalibo, picture tu thum tham thalibo. Ena hoile tu hang hoi jabo tu na. To memory tu eneka ama khan tu para tak tu eneka specially chukri chukra khan tu bishi bhag video khan rakhe. Kot te jale bi picture click kore, specially chukri khan na. To mobile tu memory dangor wala lobo lage. RAM tu dangor wala lobo lage. 4 GB RAM, 6 GB RAM, 8 GB RAM nishina phone khan na eneka loi kena he ama khan to use kuribo lage. To etia koa laga nishina, etia moi para apni khan ke sikai dia. Etu ekbar try kuri sabi. Apni khan la phone te bi apni khan apps khan uninstall kuri dise. Aru voice khan bi thake na, WhatsApp la voice khan ki khan etu message khan etu khan bi thakise, etu khan bi ama khan mane apni khan delete kuri de, video khan delete kuri de, image khan delete kuri de, hoile bi hang tu thake, memory tu full thake, ena kurise koile tu, etia moi para kura nishina ekbar kuri sabi koina, moi apni khan logote etu janai di ase. Video bhal hoise koile tu apni khan share kuri dibi, like kuri dibi, subscribe kuribole napahoribi. Aru apni khan sob logote thank you. Moi laga video yate khotom kuri di ase. Next time aru log kuribo. Bye bye.